Mata khatna kha aniu dingthaulou dat khou, Ravguangc ta thuanc kumei khwan aniu kaulou khou, meic gaymei kau ling bammei tei kaulou khou, ai ruina Praise the Lord tw e the, nangniw ruina Hallelujah twmei ta banei puanc thau tha de. Mi hei aniu sa parap pumei ganv khou, kau parap pumei ganv khou, nthiammei ravsic tuang guay ta ni ta ngam kan puni the. Kumzak ki Ravguangc tuang pumtan ta aniu khou sa e, guanglou puni the. Ravguangc ruina taanv daihmei talou puni the. Nangniw Hallelujah tei ready sw de ni. Kau ran nin de de, banei zay thau nin the. Ravguangc tuang suaihiam la ni the. Aniu khou simei guay tei ta ngam puni the. Aniu neihla rap pumei ganv khou pum guay zagaymei ni phang puni the. Kaulou khou, kau ran ranna sw ka de. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Thuanc khou the, meic gaymei dungc kalou khou. Mpeyna kha neihlou e, aram, Samziu ram khou ai guang thu guanglou guay ganv the. Tabui kum cho twmei thu ai ni thay tanglou mak khe. Hei tei ai rui si swna thu nduangna guang tei makmei thu ai ni thay tang cham mak khe. Kumna aniu tuang leaders nunc thei layna ai ni khou guay guanglou the. Hei tei ganvdaih nunc sa khou thaymei ni nai bam mani, asa khou tarey kanmei ni nai the. Ai thaymei pang khou, kumzat ki aniu khou guay bammei pang khou thaymei ni nai tw ni, ai guanglou guaymei khou tei nangniw thaymei nai the, mata khat ban zay thaulou zau. O, thaymei ni nai bam di ni. Gay hei thuanc khou ding hei. Nangniw rui ni huayneyloumei pang khou rui, asa hei ni, huayneyloumei pang khou ruina, ai ni khou guay guang ding tang dat pui tuang the. Kumna sei ni, akhang ni the, oza khang ni the, anei kapui khang ni the, huayney ranna huayneylou pu o twmei hei, zaenghuay pui tuang the. Kalam thu aniu khou pumtan ramh khat sini mak ge. Kumzak ki Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei laatowna bauna nangniw khou ni dinc pat ngam diu khang huayney ranlou pu tho twmei kum salou ni pui tuang the. Arammei ni huayneyna bam the twmei ani swlouna mpeyna kha neihlou the, thuanc khou the. Kumna aniu puipu rui nap ganv nei suang chuyna suangclou the. Aniu ngana khou rui thau rama, aniu pui rui, aniu pu rui, kage naimei guay tei, nap tu khang ni the, ganv tu khang ni the, pheyban ni the. Kumna aniu tuang kage naimei guay tei school ku khang ni the, ramh guayna hei kaniw ruina tiilou the. Mi tei na sw bammei aniu guay thu amuh dat the. Apui ruina tabui ganv suangclou cho twmei tei tu tang khe, kumzak ki amuh dat the. Tabui tuang nap tu gaymei swlou bo, tabui tuang khangriau gaymei, pheyban gaymei, phurit gaymei, pheysuai gaymei, phey gaymei tabui pui tiiloumei guay tei aniu puipu ruina swlou kanmei tei aniu thu amuh dat ngam the. Kumzat ki tau hei ganvdaih nunc ni the, kumna dungclou bam gaymei guay, chabuan nunc guay ni the, puipu nunc guay ni the, galau nunc guay ni the. Aniu ti hei pum gay rari gay khang, sa mphauh hei Ravguangc ruina gaklouna daic thau bammei hei, bumaengh panty khou ni, mbaanv lulung khou ni daic thauna bammei hei, tabui kum cho tiki aniu tuang pastor hei gaisi ta kan the. Former pastor hei gaisi the, kaniw panty ta kanmei ni nai the. Kaniw guay ruina pari ramei hei, pari simei ni raclou bam nuh e, gaymei ni raclou bam nuh the. Kumna nangniw ganv tu simaimei ganv, tuloumei ganv ni nai khwang the, tu gaymaimei ganv, tuloumei ganv ni nai khwang the. Mi tei ruina aniu tuang church, Samziuram Rongmei Baptist Church hei kasiamh thau pi tuang the. Aniu pupouc nunc guay rui, aniu tuang leaders nunc guay rui, former leader nunc guay ruina aniu tei tidai thau the, church tuang panty hei gayna sa mphauh hei bammei hei, aniu tuang leaders guay rui tari kamei ganv khou kaniw ruina titu tizanglouna, bumaengh tuang tak tu tituloumei, khatnina aniu ta tidai tisaenglou lana bammei kaguay hei aniu amuh dat mak nga. Kumna zak ki Ravguangc ta thuanc kuna aniu khang leaders gaymei, pastor gaymei, deacon gaymei, kumna aniu khang secretary gaymei, Treasurer gaymei, chowkidar gaymei, khatnina men tuang, women tuang, youth tuang, Sunday school tuang, leaders gaymei azu kaisi tiilou tina, sei lulung khou aniu hei kumna dai thauna bammei tuang the. Kummei khang ta aniu puipu nunc guay, khatnina aniu tuang leaders nunc guay khang ta aniu neihlamei la kazanna baanv hiulou dat khou. Nai the thungc ku e. Kumna sei tuang message hei Ravguangc ruina kumna dincloupui tuang ni the. Arammei tei hei Ravguangc ruina nzian the. Arammei tei kalou ni the, gulou ni the. Nang theinuhmei bam khou rui, paap khou rui, khatnina simei kaguay khou ruina, nang ta nzianpui zaeng khou rui sei kalou ni tuang, gulou ni tuang, mi khou ta ruina zay kan patlou ni tuang. Kumna Ravguangc ruina kumna tithaylou the. Kumna aniu nzianmei nunc guay ruina, puipu nunc guay rui, gandai nunc guay rui, leaders nunc guay ruina huayneylou bammei tei ni, Ravguangc ruina arammei guay tei protect swlouna bammei tei ni lialou e. Kumlana, aniu tuang Christian tuang panty khou tabui tuang pat puni chin cho twmei ni aniu ani thay mak ge kum zat ki, arammei tuang nam khou tabui cho mai kap lana bammei, kapaek khat biak thaengc ruina kumna mai kap guang a bammei tei ni, rih sw tu kumna mei buang ni dai dai kumna chan channa kumna bammei tei ni tilialou e. Hei tei lungpuamhmei, zauczihmei, agay gimei, rih swmei, kummei tuang ni pat bam nuh e. Mi hei mbaanv khou ni pat bam nuh e, kumna ge thei ni bumaengh panty khou ni sw bam nuh e. Kummei zaeng khou rui arammei huayney ranv khang Ravguangc ruina dinclou the. Sei luan hei Ravguangc ruina aniu ta protect swlou puni the, kalou puni the. Hei zaeng khou rui huayney ranv tho twna Ravguangc ruina dincloupui zaeng khou rui aniu tuang pastor khatni leaders guay rui ni huayney ranvna organize swlana sw bam kan the twmei tei ni lwm gaymei tei nai the. Kum zaeng khou rui aniu ta thu laaduaklou puni the. Kum zat ki duak puni de tw ruina aniu hei huayney aliuna bammei thei, Ravguangc biak thaengc aniu lung gut mak nga bammei thei thu, kummei tuang simei tuang ni pat bam nuh e. Nang panty khou ni the, nang kaikhunc khou ni the, aniu tuang nam khou ni the, arammei tuang church khou ni the, gay makmei tuang Seitaan karau simeipu ta ruina aniu tei sw maan bam nuh e. Kummei zaeng khou rui hei guay khou ta ruina duak khang sei hei Ravguangc ruina aniu tei hei preaching sw khang khatnina crusade sw khang e Ravguangc ruina tiiloupui tuang the twmei lwm gaymei tei nai e. Kummei zaeng khou rui aniu meic gaymei ravguay ni ku sui khou, kumna class ni bam suina bam ni the sei luan hei thu. Aniu ni kaganv kungc sina thu rey patpui tuang the. Kumna arammei khang rui twna aram Emmanuel Baptist Church rui ni atei e thauloupui tuang the. Kaniw ni neihlouna akhang rui ni huayneylou bam the, arammei khang rui ni huayneylouna bam the. Kummei zaeng khou rui arammei guay thu great chance kalai dai, kalaimei tei sei luan hei lou taw puni the. Ravguangc rui ni dinclou the. Aniu charynmei, taanv dai taloumei, great miracle tei thu tabui cho tw e thei, life change swmei the. Baihmei ram mak ge. Nang tuang panty tina kalailoumei, Jisu Khrista ruina tii kalailoumei, mi hei nthukmei di the. Hei zaeng khou rui sei luan thu, aniu meic gaymei chamdanlou khou, tau khou ruina thau lana aniu meic gaymei hei kalai ni the twmei chamdan khang kage nai the. Kumna ge thei thu, nang kaikhunc khou, nang khou gaymei guang nimei phaan simei ni guang bam nuh de. Kummei zaeng khou ruina kalai dai kalai khang kage nai the. Swnu na niammei khou ruina tigayloumei ni gay ding e. Lungcsi bammei khou ruina lungc gaymei khou tiiloumei ni gay ding e. Kumlana, latrik thay mak nga bammei khou ruina latrik thaymei khou kaikhunhmei ta, church ta, nam ta zayloumei ni gay ding e. Kum zat ki nthuk liangmei thu nang tuang panty khou Poubauhmei Jisu Khrista ta lou tawmei, khatnina kata lou tawmei paan khou ruina great change sw lana nang rana ram nga Bumaengh maan kanimei ta tei kham guangloumei hei daic liangmei aniu tuang panty khou mi hei daic liangmei the. Tau hei aniu meic gaymei pary tei kahow nimei hu khou arammei tuang theme hei ni kumna program khou tei kumna lou bam the. Ningsw khang Khrista rui aniu ta tiiduaklou the, hei zaeng rui ding tip bo, bangc puat tei phungc dat ri tho. Galatia 5 tuang 1 khou tei kumna salou the. Khrista khou ningswmei twna theme hei kumna tiilou the. Arammei tuang sei takei nimei tuang theme hei. Kummei tei thu mi hei ningswmei tw bammei hei meic gaymei kahawmei rana the. Kanow ni kaning sw ni the, kaganv ni kaning sw ni the, kanac nunc ni kaning sw ni the. Kumna meic gaymei hei ning sw nimei rana rap ni the. Kum tina independent twmei hei maansei guay rui ni ntaanvna bammei tuang the. Kaning sw nimei rana kumna nai the. Kummei zaeng khou ruina latgay lu gaymei ni kumna nai mei pu tuang the. Ai aning sw ni pui zaeng khou rui, akaipui tei kaning sw tow makmei kummei, mi kaipui ruina kaning sw ni pumei ganv khou ai ruina aning sw tow makmei kummei, ai tu nimei puat tei ai tu kan pwkhou meic rammei khang khou tu gaymei tei tiilou dat ngam makmei kummei, kummei guay hei sa e. Tabui kummei khou tei aniu ning sw nina cho twmei hei thukmei the. Paap khou ruina ning swmei nthukmei thu hei the. Kum thena, tau hei mi khou saloumei thu, Paul ruina Galatiamei khou saloumei thu, aniu Ten Commandment khou tei bam dam mak khe. Mi khou tei bammei tei thu, latzan latryan tei nang bang swna bam di e. Kummei zat ki mi khou tei ruina duak patmei twmei thu, Jisu Khrista khou bammei, Jisu Khrista khou bammei thu, aniu ning swmei tei mphang the. Mi zaeng khou tei rui lung gay kadat lana thei nina bammei khou tei ruina Khrista khou aniu lwmlou ra twmei khou duak pat pi tuang the. Kum thena ning swmei twna sa bammei aniu Bible bam khou ni khatna kha kumna thay gay khang khou ei zauc khou, Galatians chapter 5 verse 18 tei pou pat ri the, nangniw khou ei chiuna kha thay puni the twmei lwm e. Ephesians chapter 5 verse 18. Galatian ra mak nga, Ephesian. Ephesimei, mi tei ai tau pou kapatlou puni the. Mi khou ei kumna hylou e. Kingchun nang kinglou khou. Zauc mba riu, hei tei rui nang ta sw kasi puni, mi phaan tei Bumaengh rui pading ngalung o. Mi tuang mbaanv khatni khou ei tu kum bo. Maansei guay hei neihlou ni ramei ganv khou, mi tuang mbaanv khatni khou thu, kaniw neihlou ni e tu e tei thu, zauc hei ruina tii neihloulou the. Zauc zaeng kan e thei kaniw tuang purit guay tei swnu na niam bammei guay tei ni amaan kan the, lungning ryanra bammei guay tei ni amaan kan the twpui zaeng khou ruina, zauc hei zaeng lana ryanramei guay tei kuak kan khang twna ning the. Kummei zat ki kamei tei zauc bangc guan the. Zauc tei ruina kata control sw the. Kum tina, mbaanv khatni khou neihloumei tuang bam khou tei zauc hei zaeng rap rammei tei kumna nai the. Kaniw ta tei tipialou the. Zauc tei rui kata control swlou the. Mi tei kandihmei tuang riak the. Nang aniu guay ruina kahawmei, Seitaan ruina kahawmei, nang ta tei control swmei. Karana ni ta dat ngam mak khe na se, zauc ruina control swlou the. Karana lat gaymei sa dat ngam mak khe, simei lat tei tiisalou the. Kum tina control sw kan the zauc rui. Kummei zat ki aniu Christianmei nunc guay khang thu, Bumaengh Nthanmei rui control swmei. Christianmei nunc guay khou thu Bumaengh Nthanmei ruina katuang panty ta tei control swmei. Mi ta nuh mak ge, mi ta nu. Nang huayney nin de, nang ravkai ku nin de, Bible pau nin de, tithe tii nina de twmei Ravguangc Bumaengh Nthanmei tw rana kum sw the. Nang lungcsi ryanramei tang khalou nin de, nang pammei tang khalou nin de, nang zianlou nin de twmei tei Bumaengh Nthanmei ruina control sw the. Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay ta thu, katuang Bumaengh Nthanmei tw rui control sw the. Kum tina Khristianmei bam khou talou e tei thu, Bumaengh Nthanmei padik puni the. Kum zat ki, mbaanv ruina heikumhmei bam khou tei nang rui talou e tei thu, zauh ruina control sw puni the. Nang ramh khat ramh e thei ramh khat bangc khou thu bam the. Hei zaeng khou ruina sei aniu guang kariu bammei kabou thu, Bumaengh Nthanmei bangc khou bam khang, Bumaengh Nthanmei ruina chaengzayloumei khou tei aniu tat khang hei the. Sei e, crusade sw khang swlou bammei, seminar sw khang swlou bammei, preaching sw khang swlou bammei hei, Ravguangc Bumaengh Nthanmei tw rui nang ta ata zaylou khang sei program hei kum sw pi tuang the. Hei zaeng khou ruina, paap khou ruina ning swmei, simei khou ta ruina duak pammei, paap bang sw bammei khou ta ruina duak pammei, Ten Commandment ngak lana aniu hei ngak ngam mak khe. Saturday nung tei aniu napganv ni suang nuh mak khe, duna ni ta pat nuh mak khe. Kummei tuang bangc khou ta ruina kumna ping a rauh lana kumna aniu ngak ngam makmei tei ngak ngam bammei, kumna kabangc sw tan tana paap kai tan tana bammei, mi tuang riakdanv bangc khou bam san de thu, aniu hei Jisu Khrista tuang nzianloumei tei aniu lou tow mak khe. Jisu Khrista tuang zauzian tei paap khou ruina duak patlou khang, latdanv ruh khou ta ruina laaduaklou khang, ning swmei phang kaniw khang, Poubauhmei Jisu Khrista cross khou ryanra khang a theiclou the, khatni na kamei ringcthau dat kan the. Nang rui ni Jisu Khrista akhang rui theiclou the, khatni ai neih khat pi nungc kiu thei sini suai mak ring dat puni the twmei nang ruina lwmlou rap tw pumei ganv khou nang ringh bam ten phang the. Ringh bam twmei thu tabui cho tu e the thu, thei kanimei khou ruina laaduakloumei, nam dap tari lana thei kanimei khou ruina duak patmei ta sa pi tuang ni the. Nang hei maikuam khou kai ni tuang the, ai hei maikuam khou kai ni tuang the. Kumna Jisu Khrista cross khou ryanra khang a theicloumei pang khou rui nang ta maikuam khou rui laaduaklou the tw tuang e. Kummei zaeng khou rui aniu neihlou ram ni ni the, gansw gandaw nunc guay ni the, Ravguangc hu khou tuang meic gaymei khatna di the. Sa e, aniu tuang praise and worship team ruina lu zay chuyna zaylou e, mpeyna kaneilou e, thuanc ku e. Aniu khang lu hei, revival lu hei tiilou pi tuang the. Aniu Nruangmei khang, aniu Zeliangrongmei khang mi hei tiilou the. Aniu nzianmei swna puna nunc guay, aumei kaniw ni mi tuang revival lu hei swanna bammei ding the. Heikum lana taw hei Manipur khou ni paumei kaniw tei revival lu hei kumna swan the. Mi aniu Zeliangrongmei khou ruina guang pi tuang the. Aniu rui compose sw pangai the. Ravguangc rui tiiloumei lu the. Aniu neihlana Ravguangc ta thuanc ku ram ni the. Mi tuang thuan ni the, kadauh ni the, aniu ta kai nimei khou revival lu hei swan chuyna swlou pu tho twmei ni salou ni pi tuang the. Gay the, kummei the, aniu sa e, mata khatna kha Ravguangc tuang lat tei nking chamlou khou, mi kiu thu, aniu tuang pastor ruina pou kailou kan the. Mi hei Jisu khatnina Samaritanmei pary the. Jisu khatnina Samaritanmei pui tuang pary e. Mi guay zauc pumei ganv khou, Judia khou ruina Galili tuang, Galili ramv thangc tat nimei ganv khou ariu kanmei tuang pary e. Mi kiu thu Palestinemei hei, kalang kathumh swna swlou e. Mi kiu thu Judia, Jewsmei gayna bammei bam, Judia tuang district akhat the, hei la khou rui Samariamei tuang district khat the, hei la khou rui Galili tuang district khat the, district kathumh nai the. Mi hei kamei ruina, Palestine tw bammei tuang bam hei, Palestine tw bammei Samariamei kaniw kumna lungc gaymei tuang the. Mi tuang area hei dai ram mak ge tu e. Kumna Jisu Khrista ruina thu Judia khou ruina Galili thaeng ta nimei tuang saengkam the. Kum zat ki mi tuang kak khou tei Palestine hei nai bam tuang, Samariamei nunc lungmei area hei nai tuang. Mi tei kilometer, miles hei, miles hei phay khan sui daw hei kumna nai e tu e. Mi tei zaengmei thumh ta tuang. Jisu Khrista khatni kaziammei nunc guay hei zaengmei thumh saengkam swna kumna tat the. Kummei ganv khou Caesar tw bammei town khat nai the, kaniw hei ryanra the. Kumna ryanrana ta guangmei ganv khou tei zaengmei khat pui nunc daw hei khwang charuk khou ruina tingzin khwang charuk kanmei mphauh hei zaengmei khat khang kumna pou tuang hei kaniw hei. Kumlana baro khou tei guang tangc rap twmei ganv khou Jisu hei dui tari the. Kumna ryanra the, lak the. Kamei hei Samariamei tuang area khou Palestinemei bam khou tei guangmei ganv khou kamei thu lak thena kumna Jakob tuang guha twna sa the. Aramei lak khou rui baihmei ni nai bani tha mak ge ke, tai lak khou thu guha twna ni aniu sa the. Aram khou ni khou how tu kum the, hei kama khou tei ni. Office tei bia thangc tw ni, bia thangc tw ni. Kumna guha ni lou bam ning the. Kummei tuang bam khou tei phit hei chanei saeng the, phit padeih hei dai the. Nthukmei hei phit hei phay khat nthuk the. Aramei tuang ni zauc tiki ai ntin kalou e, guha khou tei ntin ka tiki dui thu how tuang. Kumna asan lou thu nthuk cho twmei ai ni thaylou mak khe ki. Hei pu duikhunc hei, tau hei Jakob tw bammeipu hei kamei nzianliangmei thu kanac pang khou Joseph khang tei kumna tiilou pi tuang the tu e. Mi tuang bam tei guang tangc rap twmei ganv khou neih nding the, baro kai the. Kumna kaziam nunc guay thu tuni zang ni thena ndap thena kaniw thu town thangc tei ta kan the. Caesar town twna sa bammei ta, hei bam khou tei kamei hei kaniw hei ta kan the. Kum thena tau hei Jisu Khrista hei thu thaeng a ryanra thena kumna bam khou ne. Jisu Khrista ruina tu kumna Samariamei pui ta counselling sw kan bo twmei aniu mata khat nkingzau khou. Mi bam khou tei Jisu Khrista karana the. Counselling swmei thu ganv khat khatna ta counselling sw the. Baihmei rui ni chu dat nuh mak khe, baihmei rui ni mi khou tei thaylou e the ni, hei tei counsellee tw bammei hei pary nkingmei the, counsellor tw bammei rui pary, counsellor tw rui nking the, counsellee ruina pary hei ra tuang the. Aniu rui thu, aniu khou tanumei thu pastor rui ram mak ge thei, evangelist rui ram mak ge thei, aniu deacon nunc ruina pary hei ra e. Kumzat ki mi rammei rui thu, tabui kum bo, katuang pary ta ryanramei guay tei kumna raclou tuang na. Mi tei rac pat nimei hei Jisu Khrista ruina tabui thiak khou sw bo. Sa e, guanglou bam guay, meipuipu nunc guay, aniu nac nunc ta counselling swlou khang kage nai the. Hei tuang thiak e aniu nking swna nkinglou zauc khou. Jisu Khrista tei duikhunc khou tei dungc a bam rap tu khou neih nding the. Kumna maansei khatna sini bam makmei ganv khou Samariamei pui tei tat pat the, karana the. Tat patna duikhunc tei tangc rap twmei ganv khou Jisu Khrista ruina reyliangmei tuang lat sa kanmei tei tabui kum bo nangniw ni thay bam khang the. Dui ti o twna kum sa the. Pastor ruina pou kaimei khou tei verse, John chapter 4 verse 7 khou tei, khoutei Samariamei pui ganv khat dui zu khang pat khwan e. Kumna ai zang khang dui tiilou o, twna Jisu rui kakhou sa the. Dui zu nina guangmei khatni zu thau bammei pui khou tei aniu ni nai ni de si. Dui maengmei, dui phuk makmei, kumna e thei, guha khou tei dui tei zu ku khang, kumna tii key lana, lou thau dat ngammei khou tei dui nai ni de na. Jisu Khrista khou thu hei tuang tei maek khe kum sa ki, Samaritanmei pui khou tei thu, Dui tii khang ni nai the, dui lay tei ni nai the, dui tei ni zungang khang nai the, kum tipui zaeng khou Jisu rui na dui nai tuang e. Aniu ni student ta kachu e tei thu student nunc tuang pary tei tabui school khou ku tuang twmei kummei kumna aniu than khang tei kage nai the. Lau tanmei pu e thei, sei kummei nang nap azuhlou thena kumna tei azuhlou khang sw bam tuang ni. Office kummei pu e tei ni tabui tuang office khou ku bam cho twna pary ramhmei the gay kumna sw kan the. Kum timei thu Samariameipui ni lungning thau tin si, dui nai ra timei thu kamei hei ni tingammei na kamei hei dui tingammeipui the twna kamei ning bam khwan the si, tii chang e the twna ni ning bammei tuang the. Kummei cho tiki Jisu Khrista rui na tamhmei thu tabui cho, kata counselling lou khang de na. Jisu Khrista hei counsellor the, kumna dui tii khang twna bammeipui, katuang problem naina bammeipui, meic zat ngammei rammei khou rui ata how puni twna, kapi gum lana, maansei rui ata thay puni twna ning pui zaeng khou rui kamei thung kamh mak kha kumna guang pui tuang the. Mi tei Jisu Khrista rui na thayloumei thu, kalungning tei thayloumei thu, kumna dui tuang pary hei, dui zumei tuang pary, dui zangmei tuang pary, kumna rap pui tuang the. Kummei zaeng khou rui na aniu ni tukumna counselling sw ni twmei tei aniu ni thay khou tu e tei thu, maansei tei tabui kumhmei tuang taanc bam cho, tabui kumhmei pui cho, tabui kumhmei pu cho twmei tei thayna aniu lat tei kasu khang thu kage nai the. Jisu rui na kumna kamei hei pary rou kei ra tu khou, Samariameipui tei rui na tabui kum kan tha, nang Messiah cho, na kumna kamei than the na si. Kalungning khou tei pat the na ni. Jisu rui na sa ra mak ge kum cho ki kalungning khou tei pat kan the. Messiah guang puni tu e. Heipu kiu lan the ni. Alam khou dinc pat the ke. Nang gaanv panguh the, nang gaanv panguh ta kau guang o tu the. Hei, agaanv mak ke, na kum sa the. Nang samei tei nchumh the. Tau nang nduang bammeipu tei ni nang gaanv mak ge. Kumna tari kanmei ganv khou ni gaanv padeih ta nduang the, tau nai bammeipu rui na gaanv panguh the. Kamei ni meic zat khana kaguayna tei thay pat the. Kumna khou kalam khou salou ra pumei ganv khou, nang kiu Messiah cho? Messiah guang puni twmei kiu nang kiu cho, na kumna sa the. Khoutei Jisu rui ni sa the, kiu the, nang ta kachu bammeipu hei Messiah the twna kamei ni delou the. Ai meic baihmei khou salou mak khe, nang khou na kasa tuang ni the, twna kamei ni delou the. Kumna Jisu Khrista ta how the, ai Jisu Khrista ta laatow the twna Jisu Khrista rui na pary raloumei ganv khou tei Jisu Khrista ta tei kamei laalou the, kamei Messiah the twmei kamei laalou the. Ravguangc Nac Mpouh the, thau teiloumei the, cross khou ryanra khang theiclou nimeipu ke anointed twna kum sa Messiah hei thu. Ravguangc rui na ndiuloumei, Ravguangc Nac Mpouh kiu kamei the twna kamei laalou the si. Jisu Khrista ta ariu thena. Katuang panty khou Jisu Khrista ta ariu rap twmei ganv khou, charynmei ram neilou neilou thau the, kachuam thau the, kamei hei kaziap nunc ni hei ding khou tei guang khana, kamei thu pak ta kan the se. Messiah tw bammeipu kiu bam the, guang tho, zauc tho, na kumna kamei rui na sanduak kan thena. Kum twna Samariamei tuang kaidai tei maansei guay tei pa guang gay the, kumna Jisu daeng khou tei guang the. Kumna kaniw ni Jisu Khrista khou tei lwmlou the. Lwmlou lana karamc khou tei kau guang the Jisu Khrista tei. Kau guang lana crusade daihmei swlou the. Asei kumna aniu ni zaengmei nai ding cho. Sei dat pou mak nga sei rui welcome the. Nthuan the, kadauh the. Karamhmei ni Samariamei tuang bam khou tei, karamhmei tuang town khou tei zaengna nai hei crusade swna Jisu Khrista rui na pary rou lana kumna dinclou kan the twmei aniu how e. Mi hei aniu zauc e thei, John 4 tuang 29 khou tei kumna salou the. Kumna ai rui Taanc kanmei guay thay parimeipu bam e. Pazauc o, kamei hei Messiah kiu lana the ni, twna meic nunc khou tei sa the. Kamei rui na salou thena, saloumei tang tei tabui kum da bo. Zaengna nai hei crusade sa the, John chapter 4 tuang verse 40. Kumna Samariamei nunc kadaeng khou guangna neih keylou khang sa the. Kum thena Jisu rui khoutei zaengna nai neihlou the, na kum sa e. Mi hei the. Poubauhmei Jisu Khrista ta nang rui na nang kaipouc the twna laalou rap twmei ganv khou, nang rana neihloumei tei phungc ngam ni tuang ram mak ge. Kumna Jisu Khrista ta tei laaloumei twmei kiu ringhmei dui tei kamei thu zaeng tuang the. Jisu Khrista rui na ni sa the, nang akhou rui nai ni tuang de twna kum sa na. Kum tina kamei ni lwmlou the, Jisu Khrista ringh bam tei kakhou tiilou the. Kum tina tari kim dam mak khe kamei thu. Kumna ringhmei dui tei kakhou rui luangc pat puni the twmei tei Samariamei guay khou tei kumna dinclou kan the. Karamhmei tuang town guay tei neihlou zaeng gaymei rui padik the. Kum tina aniu ni sa e guanglou bam gaymei guay hei gaanvsw gaanvdaih nunc ni the, karou poupei nunc guay ni the. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou e tei thu, Jisu Khrista tuang lam hei meic nunc khou ni guang a zauclou twna Samariamei pui ta rui na sa kanmei tei kumna, aniu ni kumna sa ni the. Nthuan ni maansei ganv khat ganv khat rui aniu phungc guang ni the. Thuan nung zingbangc ni the, class khou tei ni the, seminar aniu bam nimei khou tei ni, nang pammei nunc guay ta ni, nang kabai ni the, nang rana ringh bam tei phang lana, neihlouna bam khang ram mak khe. Kum zauc ki, nang pammei ni ganv khat ganv khat thuan thu zay guang ni the. Mi tuang rwmmei padik khang ni Ravguangc khou huayney ni the. Kum pumei ganv khou Ravguangc ni tandaihmei talou puni the. Ta thu gay the, aniu meic gaymei kalung kalung khou tei kakhan khou, Ravguangc hei thu nthanmeipu the. Ravguangc tuang kagunc kagou thu tabui cho, holy, nthanmei twna kum sa e. Holy, holy, holy twna aniu church khou ni hy ra ramei mi tuang the. Kumlana reymei Peter 1 tuang 15 le 16 khou tei kum salou the. Nang aniu guay hei nsei zingbangc hei nthan thiak tuang ni the. Ravguangc rui thu kaihowmei tei hei tei the. Nang tuang panty hei sw nthan mak ge tei thu, aniu paap khou tei rui na duak pat mak ge tei thu, mi tuang bangc tei sw tan tana bammei tei thu, nang mi khou tei rui na theihmei tei phang puni the. Kum zaeng khou rui mi khou tei rui na duak khang sa e, sw nina di the. Kumna salou e, reymei Peter 1 tuang 14. Kumna Peter chithi tuang ta, reymei Peter 1 tuang 14, 15 tei kumna zauc chamlou khou. Nangniw latpiumei nac nunc sw o, ramh thay mak nga bammei dau tei kumcna, meicpumc rui, meicpumc rui kahawmei rui nangniw kheiliak kasiamh dat ri tho. Nangniw ta kawloumeipu hei thu nthanmeipu e, hei zaeng rui nangniw kheiliak guay ni nthan ni nai. Nthan rap nina di the. Holiness is next to God. Ravguangc tuang mathangc khou thu nthanmei di the. Nang tuang lungning ni nthan ni the. Lungning ta namei thu ta kambo paap di the. Matthew 5 tuang 28 khou tei sa the. Nang rui na kakhan bammei tei sini paap di the. Suai ding the, ai alungning khou kumna kakhan bammei tei. Meic kaipui taanv mak ge ki, akaipui kum lana ni. Meic kaipui talou bam ti sini aniu ta lam mak nga ni twmei kummei. Ning hu lana presumption. Kiu ramh makmei ta tei kiu the twna ningmei ta, mi tei Ravguangc rui thu kahaw mak khe. Nang lungning phuam bammei ta sa e, swn than nina di the. Kumna nang tuang kheiliak ni swn than ni ni the, nang tuang latsalou swan ta ni sei, swn than thiak tu ni the, kum pumei ganv khou, Ravguangc rui nang khou Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei tiilou puni the. Aniu tuang panty hei swn than de mak ge tei Ravguangc rui ni pumtan tiilou khang tei kung the. Aniu pumtan ni maengmei Christian sw puni the. Science than thiak tu e ta, nang khou Ravguangc Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei tii padiklou puni the. Kum zaeng khou rui na sei thu, aniu meic gaymei nthan thiak tuang ni the. Kaneimei khou tabui cho, love, nzianmei. Love your neighbor as yourself. Nang pumc ta nang rana nzianmei kumna, nang kai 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 ningmei ta ni nzian o twna sa. Love God, Ravguangc ta nzian o. Number one the. Love man, maansei ta nzian o. Ten Commandment tei kaguayna kariuloumei tei hei tei the. Ten Commandment tei suang nthuk maimei, guadu maimei kiu tabui cho nzianmei di the. Ravguangc tuang latdanv thu tabui cho nzian o. Ravguangc ta nzian o twmei tei Ten Commandment khou 1, 2, 3, 4 hei tei hylou the. 5, 6, 7, 8, 9, 10 hei tei saruk tei rui na love man. Maansei khat le khat ta nzian o, nang pui nang pu ta nzian o, nang nac ta nzian o, nang now ta nang gaanv ta nzian o twmei commandment ni the. Hei guay hei Ten Commandment tuang kaguayna, number 10 tei kaguayna kariumei tuang ni the. Hei zaeng khou rui nzianmei twmei thukmei tuang the. Hei a aniu Ravguangc ta luimei twmei thu nzianmei rui padikmei ta sa pi tuang ni the. Meic gaymei ta nzian ngam ra puni the. Aramei church member guay ta nzian puni the. Ravguangc rui na thu kummei ta la ni the. Katuang gun khou twmei thu nzianmei di the. Hei zaeng khou rui sei kahak gay, ai suai ding the, ai nzian nimei phaan, karaeng lana, simei lat sa lana, simei tuang guang khan khat lana, simei tuang kheiliak, simei taanv taanna bammei ta ai suai ding the tw sa e, ngalan guang ni the. Number kathumhmei khou tabui cho, Ravguangc thu kuaklou thaymei Ravguangc the. Hei zaeng khou rui sa e, Ravguangc rui na nang ta kuaklou puni the. Love tw bammei tuang tei First John chapter 4 tuang 8 khou tei zauc e the, how puni the. Ravguangc ta nzian ni tei thu meic baihmei ta ni nzian puni the. Kummei zat ki nang meic baihmei ta nzian mak ge tei thu nang how makmei Ravguangc ta thu nzian ngam ni tuang ra mak khe. Hei zaeng khou rui nangniw khat le khat ta nzian o twna kumna sa pi tuang the. Kathumhmei point khou tei Matthew 6 tuang 14 le 15 khou tei, tingkauh gay punimei guay thu kuakloumei lou tow ni the. Matthew 6 tuang 14 le 15 khou tei ai pa palou puni. Kalam thu, meic nunc rui nangniw khou nkhuayloumei tei nangniw rui kuaklou e thei, tingkauh thangc bammei nangniw Pu rui ni nangniw khuay kuaklou puni. Tiki nangniw rui meic nunc khuay kuaklou mak ge thei, nangniw Pu rui ni nangniw khuay kuaklou lak ge. Nang tuang khuay ta kuaklou mak ge tei thu tingkauh ni ta ngam mak khe. Khoutei thu paap phukmei kamei thu guang dat nuh mak khe, guangmei bam ni mak khe, mei kuam ta khang a di the. Hei zaeng khou rui na Ravguangc rui na nang ta kuaklou e tei thu nang ni meic baihmei ta kuaklou ni the twmei Ravguangc lat di the. Kummei zaeng khou rui sa e, aniu khat le khat ta di kuaklou ni the. Ravguangc ai suai ding the, apaap guay kuaklou o twna nang sa la ki, meic baihmei ta thu kuaklou mak ge tei thu mi tei thu Ravguangc rui nuh mak khe. Kumna nang ta ni kuaklou ni tuang na mak khe twna Ravguangc lat khou kumna nthan thiak thiang a salou the. Hei zaeng khou rui na sa e, khat khat ta ni kuaklou ni na the. Khamhliang khou tabui cho, dui tei thu, kaneimei Korinthia 6 tuang 2 khou tei kum sa the. Asei di the. Aniu lunghlaic nimei, kalai nimei, taw di the. Ravguangc rui sa e, mi ai rui ni ra mak khe, pastor rui sa e tw mak khe. Kum sa Ravguangc rui nang ta sa tuang di the. Ravguangc rui sa e, ai rui nangniw ta laalou nipui ganv khou tei, ai nangniw lat chulou the. Nangniw ta kalou nipui tingmik khou tei, ai nangniw ta nkhavlou kan the. Zauclo, Laalou nipui ganv kiu ataw hei the. Kalou nipui ganv tingmik kiu asei hei the. Asei di thena, taw di thena si. Ravguangc rui na nang khang kadaw chaliangmei, gualiangmei tiiloumei kiu asei hei the, taw di the. Nang tuang panty tei kalai ni the. Ravguangc rui na kahawmei tuang mi hei the. Mi gaymei, mik tanguaylou khou, nzianmei nunc guay. Mik tanguaylou khou, Ravguangc rui na asei hei, nang ta kawlou e the thu, nang ta kachulou e the thu, nzianmei nunc guay, lungning tan lat e tho. Ravguangc rui nang ta kawna bam the, nang ta nzianna bam the, sei kakhou guangmei ta lanina bam the. Nzianmei nunc guay, Poubauhmei Jisu Khrista khang nang panty tii pat mak ge tu e the thu, sei kahak gay nangniw panty tii patlou ni the. Ravguangc rui nang ta nzianna kaw bam the. Nzianmei nunc guay, chamdanv tho. Mi hei maansei hu khou ram mak khe. Ravguangc hu khou di the. Meic zak dat nuh mak khe. Ai Jisu Khrista zanc khou meic zak dat lak khe twna harmonica khou kalau tei rey khou, reymei swna lu hei sualou bam the. Nang meic zak dat nuh mak khe. Nang ta maansei ni zauc bammei tuang ni mak ge. Ravguangc lev nang nai kakhou di the. Sa e, ai Poubauhmei Jisu Khrista khang kiu apanty kaguay tii pat ni the twna nang ning e the thu, nzianmei nunc guay, Ravguangc rui na nang ta kawna bam the. Nang baanc zat zat tei meic zak pui tuang maek nga zay thaulou tho, Ravguangc rui suaihiamlou puni the. Nzianmei nunc guay, Ravguangc rui suaihiamloumei sw di tho, babaihmei ni nai the, zay thaulou tho, nang khang kalumlou puni the. Poubauhmei Jisu Khrista khang apanty tii patlou ni the twmei nunc guay tei nzat baanc zay thaulou tho. Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu, baihmei ni nai tw ni, Ravguangc rui suaihiamloumei sw di tho. Ravguangc rui nang khou suaihiamlou puni the, sei zingbangc hei taanv tawlou puni the. Nzianmei nunc guay lou kei tho, nangniw baanc. Ai Poubauhmei Jisu Khrista ta thu loulou ding the, kummei sa tiki, ai swan pui zaeng khou rui na, paap taanv datna, backslide sw datna bam ning the. Sei khou rui thaulouna atuang panty guay hei Poubauhmei Jisu Khrista kiu tii pat lana, apanty sansaeng a Ravguangc khang kiu lung ni the twna ningmei nai the thu, nang ta Bumaengh Nthanmei ta rui na nkhalouna, simei kaidam mak khang nkhalou puni the. Nang rana ding ngam ni tuang mak khe. Kummei zaeng khou rui sa e, nang khang guaynailou puni the. Nzianmei nunc guay, nang baanc zat zat tei hem thaulou pu o, backslide swna ai tari kaning khe, suai ding khe twmei guay tei nzianmei nunc guay baanc zay thaulou tho, Ravguangc khou meic zak dat nuh mak khe. Ravguangc rui na suaihiamlou e, nangniw ta thaylouna bam the, sei kuaklou puni the, nang paap guay ta kuaklou puni the, sei khou rui thauna nthanna lungc tho, sei khou rui na khat le khat ta nzianna lungc tho, khat le khat ta kuaklou karina lungc tho. Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho, aniu meic gaymei huayney ncham khou Ravguangc rui na charynmei tandaihmei talou puni the, nang tuang panty khou, nang kaikhunc khou, khatni arammei church khou, khatni arammei nam khou, Ravguangc rui na tandaihmei talou puni the. Aniu meic gaymei khwan khatna swna huayney khou. Hallelujah, hallelujah, ringhmei Ravguangc nang ta daihna tuang guay nang hymdaihmei sw kan ni tho. He ringhmei Ravguangc, nang baanc ni guay hei suanmei rana ding the, paap phungmei rana the.